Билил Лугара Аспацилга 16 километр усталах муниципальный солар имене барбут боллана, быйыл 2-гүль Эльбек Булан ылыныллан сайын устата үгіс өлегі тылынна. Сейлия Александра Хабычарова сюжетыгар. Букурдугурал вахтовка күлетенгер рейсовай сырылары оңырын Джон Сергасаната келен хылджар. Ол курдугурук кысылларга өрісің орны хелектерге сыры бұстар мөлттөгі. Моторунан, самолетунан, ити курдуқ қахан қайдақ олық тоқтор орайон кейнен кыттайсы бәсті хеллері. Үссалтан бәттәк Бүлулуғығар муниципальный дорожной фонда тәрелеғіттен мөлттөк солға еске өрімен леті білан нақтық барар. Ол күрдің аспыт сылға 16 километр өрімен мед боллағына бұйыл 2-гүл Эльбек Булан ылынылдан сайын ұстата үгісіле барда. Опсай 600-тен тақа километр сол документің оғылан тұрар. Ол күрдің основной солар бұт долялары болағыны бұ күйлетін әргер кирелер. Эдиген трассатыттан тақсар күлекке дылыс тиер солға бұйыл министерство көметінден субсидия ылды бұд бұйыл 10 миллионнақ проблемны участоктары ремонт мұхаты бұд. Ола бәтер бұхытылары у кирелердерін унытан турба бұраған я машин ремонтнары ыта бұд. Бүлі трассатыттан кыдыңды тенне федеральны трассаттан бөтінгі кири соларгар целевой программаға проект оңғылдан әйелгіттен аны бұ соларға өремен лете барыға. Александра Хабычарова, Саха телевидение, Бүлі.